Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Ifuna ndi munduza kuti nyimbo ya kuti chani? Kabambe liti? DJ. Agogo watu takunyadirani. Wadi agogo kunoko president ndio onese epi ujandani? Epi ujandani kuno? Luka edi. Kamene naonesa president. Epi kwanu ni David Luka. Kamene mukufotela pa 16 September. Agogo swale na chimozi mozi. Hakuna mizirani? Mukufuna emweyo? Magesa nati mafoi 4 months ago magesi kulibe mufuna Luka. Akumangira nisika wakumbawela kuno. Kuna kutanizeni jinango jalo wa matenda. Kuna kutanizeni mise usiri bwina. Kuna kutanizeni limadari ya galongonda. Kuna sitila lime chimanga kulibe. Kuna timani mambata atanjiri ninja la nyuma mdingo sama wapade mafuta. Nyingo sama wapade sopa ngajubadizo. Ndenda kupasani kwa swa semene ya president akulandirani anamanya president akulandirani kwasala ni kutipula abwela zile kama t-shirt salu aende nao muzi wao kwa wabela ni kutopotela amene ali ndikapepela kaka ngono kwa fadela hajajaone kujibakia mwamba amene ali ndikapepela siko mkwambili a president Dr. Daliso Kabambe anakuya chito ndi male mpingwa mtalika ndipo anali budget director amene mapangisa kuti tizikolola ku Malawi kuno anali anyamata acha amene anapangisa kuti abwerese miseu anali anyamata ake amenewo atachoka kukhala budget director amene mapangisa kuti soko wanili ma antelope dadi wada akhala pa 50 kwacha anali anyamata acha amenewo lero soko wadula tifoje uli papanda wana budget director amene mabangisa federeza tifakula pa 18,000 anyamata kadali adi ukaona ndalama yose ijata joka pa budget director amene anapangisa kuti federeza ujatizikolola tizije katatu amene anapangisa kuti kumalawi kuno abingu achuke ndi bilioni kuti timalima chimanga chochuluka ndikumanga mikhokwe zokuti tizikamo chimanga anyamata kadali adi ifeyo kama kuna mizani kuti ayi ifuna watu nafeso natenga Dr. Daliso Kabambe kwao kutegerani nyamata wakucholo kwao kwa Tomasi afumu wa Tomasi mwana wa mene ifetaja kuonu ifetaja jani kutoka pa budget director anali reserve bank governor amena masai na ndalama za Malawi muno mtengo suna kwele somene watu wakwelela bakali pale lero kuti mama siri kwenda bwino muone chinango chalo wa matenda ana ngiwa walinenda lili pano asokola mitose abona olemekezeka anyamata amene manena kulea kuti ife tifuna Dr. Daliso Kabambe ena ugolowa galongonda mwango bisala afuna kulondoleni akhale konkuno koma tauza kuti mukabwera mochedwa Luka wafika kale maempi anu wasaje kumulanye kuna ose amene mafuna mjarudi President
Nudi. Kama kifupa cha litima, ifacha litima, yaifa na ngonya mulago ifacha litima, na ngonya mulago kule muka kule ziko la Malawi ndidi. Ma president yena kuona na ndiye antunga dipindikiro. Kama Dr. Daliso Kabambe kumaenda muzini muzikura kuona ni. Abona kuna kila kushaka mafuta mimi kumana nao. Ma president wameni kula ngoma, maliza ni seu mimi kuna kila chito ni mara pigwa mtalika. Mumaliza isema muna kila chito ndipita mtalika ngati reserve bank governor. Ojogera kumwende, ojogera kwa chinaganaga ufike mpaka na kuno. Ile jongo kamera banaisoma tifuna ufike kuno. Kulise wina meno ojogera kutisitu tifuna mpaka na ukafika kwa chinaganaga. Misha kati ukafika mpaka na kwa chone. Misha imene ikarumikizana ma business and transit bank. Transformer inachoka 4 months ago. Kuna kuko kala ngani kabana kulibe MP. Atakulali ya Kalomonda kama diangoyo kapa Mozambique ma business wa sama kila bino sikangu. Ndani mangira so sikangu mene chwa mene wa juma malai kuno. Ndino ya ntosewa kugoba ni. Ni wao bana. Kwa sababu na kunya kuna maida bango. Anya wala dasika na kibagira mama alifika baba. UTM Sokololato Choyamba ndi pereke ulemu kwa akoko wanga ati ndakunyadira ndaona naso akoko wanga natokoza kwambiri ni mafumu anu onse ndakondwera kwambiri akoko takumana ndipereke ulemu kwa vice president advisor ya president members onse central committee ANEC regional governor ndi timu yano district governor associate governor ndiye na nonse moseriwa atiseriwa background pachema ndi ngati background mutiri pachema tamvana background zona di background pachema njala yatifura chaka chino tunakonera chitetse taja mango panotokonera maungo background patani nchito so anyamata ambiri sakuzipeza iya ayenda apa nchito palibe ma business so akumaka kula zinu modula kwambiri nawo sa business akukanika kuyenda chifukwa zinu zinakwera mtengo kwambiri ma business ambiri apotera alo apansi mitengo ya zinu yakwera eti nendi kachula chindu muzili chakwera atweti muchita mantha mupa muzula chimanga mantani kanyumba mudakalepera nchito mantani chakwera democracy pasaka 5 zili zonse amalawi tiwapatsidwa mwayi osankha adindo atsopano ena akalepera mukasankhe adindo a UTM mukasankhe makansala a UTM mukasankhe Dr. Luka ngati MP wa UTM mukasankhenso ine mwana wanu wa Patriolo Pompa ngati president wa UTM ndi wa dziko la Malawi mukakavotera ife tidzapanga zinthu zinayi izi ndi zimene mufulumwe fo ya nthawi choyamba monga ndagwirira ntchito ndi malemu a pingu pa nkhani ya zachuma ndi chitukuko tidzaonetsetse tagwiranso chuma cha dziko lino tachiyika kukhala m'malo mwake chuma chidzabwerere kumayenda ngati kale mitengo ya zinthu idzatsike fetereza zabwerere mtengo ngati kale chimanga zabwerere mtengo ngati kale sopa zabwerere mtengo ngati kale shuga zabwerere mtengo ngati kale tidzakonzenso chuma cha dziko lino mitengo ya zinthu idzabwererenso ngati kale chimenecho ndechoyamba chimene ife UTM tidzapange tikalowa mboma
chachiwiri chimene ife tikalamboma nchonena kuti tidzayika ndalama 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za ulimi ndi cholinga kuti fetereza mtengo wake utsike ngati kale. Komanso programu tinkapanga ndi malemu a bingu ine ndili budget director programu ya fetereza sabuside imene icha idzabwerenso ambiri azidzalandira fetereza wa sabuside. Ndalama imene tidzalimbikitsenso ulimi wa nthirira ndiye fetereza akamapezeka tikalimbikitsa ulimi wa nthirira omalima kawiri katatu pa chaka ndiye kuti tidzayamba kukhala ndi chakudya chokwanira. Nkhokwe zidzabwereranso ngati zinaliko mu nthawi ya malemu a bingu komanso ndiye kuti tidzadya katatu pa tsiku. Chachinayi chimene tidzapange ife tikalowa mboma a UTM boma lililonse konsolo iliyonse tidzayipatsa 100 billion kwacha pa chaka. Pana makonsolo amalandira 300 million kwacha ena 500 million kwacha imene simapanga china chilichonse iya. Ife a UTM tidzayipatsa konsolo ngati ya Mulanje 100 billion kwacha chaka ndi chaka kwa zaka 5 ndi cholinga choti tisamange misika yabwino. Msewu tidzayikire tala ndi misewu ina yonse. Matransforma tidzaonetsetse matransforma abwera kumene kulibe malaini amagetsi kukale malaini amagetsi. Kumene kulibe mapaipi amadzi aukondo kubwere mapaipi amadzi aukondo. Komanso tizipata zathu zazing'ono tizazikonze mudzakhale mankhwala. Chipatala chachikulu cha maboma nachonso tizachikonze bwinobwino chidzakhale chabwino mudzakhale mankhwala. Masukulu tidzawakonze, zipatala tidzazikonze, madzi adzapite paliponse, magetsi adzakhale paliponse. Zimenezo zidzapangitsa umoyo wa Malawi ukhala umoyo wabwino. Komanso ndalama imene iti zakonze masalale amafumu athu magogo athu akuza kuti ine ndimachokera ku banja la chifumu a group a Thomas kumene kuja timaona kuti masalale amakhala ochepa kaswahala tidzakonze masalale amafumu adzakhalenso masalale abwino pamodzi ndena onse ogwira ntchito mboma masalale awo adzakhala abwino. Chachisanu chimene ife UTM tidzapange tidzayika ndalama yokwana 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za mafakitale. Kale ife tinkapanga zovala dziko lomwe lino, sapato tinkapanga dziko lomwe lino, mafuta odzola tinkapanga dziko lomwe lino, zinthu zambiri tinkapanga dziko lomwe lino. Kuno dali ni Mulanje Canning Factory imene tinkapanga mafruit juice dziko lomwe lino. Kwa makampani ambiri lero adatsekedwa. Ife UTM tikalowa mboma tidzayika 500 billion kwacha mu ntchito za mafakitale. Tidzatsegulenso Mulanje Canning Factory, tidzakhale ndi mafakitale opanga mafuta ophikira kuchokera ku soya ndi mtedza. Alimi akalima soya ndi mtedza azikagulitsa mafakitale amene aja adzipangira mafuta adzadipira mitengo yabwino alimi aja komanso mafuta awo azikhala pa mtengo wabwino m'Malawi muno. Tidzati tikalima thonje pakhale mafakitale opanga gin oba ukonza thonje licha kupanga nsalu komanso upanga zovala zosiyanasiyana. Tikapanga zimene zija tidzakhala ndi mafakitale ambiri amene achinyamata adzapeze ntchito ku mafakitale kuja. Anyamata ambiri sazavutika ndi ntchito. Chachisanu chimene ife UTM tidzachita tikalowa mboma tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi. Tikudziwa kuti kuno ku Mulanje tili ndi bauxite komanso tili ndi rare earth pa mtunda apo. Tidzatsegule migodi iwiri kuno ku Mulanje. Ku dziko lonse la Malawi mu zaka 5 zoyambirira tidzatsegula migodi 10 ndi migodi imeneyi malo akuti anyamata adzipita ku John South Africa kukafuna ntchito migodi, ku Zambia ku Copperbelt kukafuna ntchito migodi. Anyamata ndi asungwana akuno adzipeza ntchito konkuno ku migodi yakuno ku Mulanje. Zimenezo zidzapangitsa kuti anyamata ambiri akhale pa zintchito, akhale odzidalira, akhale anyamata ochita bwino, asungwana odzidalira, umoyo wawo udzapita patsogolo udzakhala wabwino. Lero tabwera mochedwa, tsiku lero tidzabwera bwinobwino udzapanga msonkhano wabwinobwino. Koma lero mafani ngokuwuzani kuti pa 16 September mukavotera UTM. Mukavotera ife UTM tikuthandizeni kulikonzanso dziko lino likhale labwino. Ife tidagwira ntchito ndi malemu a bingu, tidaphunzira ntchito yabwino, timaphunzira za chuma ndi chitukuko. Zimenezo tikufuna kuti kuyambira pa 16 pano tizidye ndi kuzionetsa
mu dziko la Malawi kwa zaka 61 tsopano takati kulimbana ndi nkhani ya njala ya umphawi komanso ena matinena kwambiri kuti dziko lathu ndi limodzi mwa iko osaukitsitsa. Tikulakalaka pa 16 September tikapanga masankho athu UTM Kalamboma tiyambe kukonza dziko lathu likhale lodukuka, tithane ndi nkhutu la njala potsitsa mtengo wa fetereza, pokweza sabuside, popanga ulimi wonthirira kumalima katatu. Zonse zija zidzathandiza kuti ifeyo tikhale ndi chakudya chokwanira. Tikakhala ndi mapakiti osiyanasiyana ndi migodi ndi zina zotero zidzathandiza kuti anyamata amene akusowa ntchito akhale ndi ntchito zawo. Chotero pa 16 September mukavotere UTM. Mukayivotera UTM, mukavotera Dr. Kabambe. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ungani na president athu tikuthamangiraso pena koma tathokoza kwambiri kuti nonse munatidikirira apa. Pempho maboko athu muli apa anyamata ndi asikana amayenda apa. Pamene a president akupita kukasanzika mafumu. Pempho langa ndi limodzi, kuvota timavota kamodzi pa matha zaka 5. Tikaponyesa pano tikhala ndi zaka 5 zomba kupitika. Tisavotere munthu chifukwa chomvera chisoni kuti awakumbesa chisoni ndenda avotere. Tisavotere munthu chifukwa chokuti tinapanga chizolowezi chomvotera amenewo. Ayi, tisavoterenso munthu chifukwa cha mantha awo amatiopseza kuno ndetiye ntavotere. Mavuto ali kumalawi kuno ndi mavuto asachuma. Yekhayo amene angakonze sachuma kumalawi kuno ndi Dr. Daliso Kabambe. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.